Kachephapon pen nanglitum nangchetongdun apot kadokave aphan sitame cheruponlo. Lasi pini jasemet nelitum Karbi Nimso Chingthur Asong mate KNCA ahin pen pherangke amei kephapon alamthe ke lahenlo. Je Paipai niphai 1 mate 1st August labangke KNCA mahang kethek arni lo. Lasi pining aningkan abangke ningkan 38 kepleng lasonlo. Lasi nelitum dak centrally si talon ponji. Lapen laso arni nelitum jasemet dak Karbi Anglong mate rat atum penang an akesung alamthe aputhak sitame ladak nelitum si pinpur alo kipi ponji pu lason aphan sitame kachesik do. Jasemet abangke laso arlo issue dopo dak nelitum arjiding klui men sitame isi nangkemang tame do. Karbi Nimso Chingthur Asong mate ladak 1986 pen laso Hemprek kehang nangkachesong ahut si amahang nangtheklo. Lasi non anta kopi pusi Hemprek abang chuncherek ma. La penang an sorkar pi atum dak nangkachari along sitame laso lamthe ke paklang ponbom. Je alanglitum sorkar chari longlo tangte Hemprek aputhak abangke pachun ponji pu. Sitame non anta pachun ponpedet, non rat thutpak laso kachesong abangke ningkan 38 ansi keplenglo. Lasi batai batai kilik apor mate election apor ahut sitame ilitum theklong. Jasemet ruling atum sitame theklonglo, dak kedamtang Lok Sabha election along punon. Laso aphrang assembly election punon, council election punon, dak Karbi Anglong arat apharman abangke, Hemprek aphan abangke aparty tin tame laso alamthe abangke paklang pon. Seta sorkar charidetlo pulo tangte pangkre ave, atengni asonsi dokok. Lasi non abatai dak Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong pen la non abangke throk lo anombor, laso Diphu parliamentary constituency pen sitame non charibom bangso asong si dak MP sitame haiponlo. BJP MP si haiponlo. Lasi non session parliament, non summer, laso session abang sitame dobomlo. Lapen nelitum ning kethe ke lahenlo, Karbi Anglong arat sitame, je kedamtang apor sitame alanglitum BJP atum si dak MP hailo, seta halaso apor ningkan 5 tame pusi damjuilo. Lasi non abatai laso MP kehailo, lapen non central tame alanglitum NDA atum si charibomlo, lasi laso kachari apor ahut Hemprek alamthe pachunji ma pachunche ma, lasi isi thedung a-question asonsi dolo. Athema ladak abangke lamchak pichot abang chokchelo, non abangke bangso implement apar abangsi dam nangpo pusi nelitum KNCA ahin pen sitame laso si nelitum tame kehang ponlo. Lasi prapjin pen Article 244A abangke implement pon nangpo. Lahenlo nelitum jasemet akemang. Lapen anpara sitame nelitum do penang an so-arlo akesung pen chepajokji aphan. Lalo putangte dak jasemet isi penang an so-arlo aputhak isi violence lahai alamthe do. Lasi violence pulo tangte non abangke dopik dak domestic violence pen chenglok, penang an angtan along sitame so-arlo atum kam kachoklem kachodam pen chenglok, workplace along lahai sexual harassment pen chenglok. Lapen non abangke la-anlo kijum isi human trafficking. Jasemet so-arlo aphan target si pini abangke lason penang an sex racket atum abangke so-arlo aphansi okdai ason enlo. Lasi pini kopi pulo, Hukuri Tissopi ason kopi pusi apran dam nangkok. Lahai hui enlo, jasemet dak Karbi Anglong along sitame so-arlo atum abangke jokvan kalidetlo. Lapen penang an arta kijum osomar atum aphan abangke laso keheno atovar anat ketoi. Laso along ke komatlo adai ke. Laso adai abang jongsi ilitum langdamlo putangte ladak abang sitame penang an la thangbak be tangka akejoi pen tangka kelong pen kepanahok jo lasonsi theklong pen penang an ove kimi atum aphan isi tovar keheno anat kepon. Labangke isi ilitum akhei aphan sitame isi phere meme, chijinso meme laso angdengsi dokok. Lasi kopi apotsi kachari atum so-arlo aphan sitame chokam avarsai, kaprek kaprek abidi generation kopi apotsi dengponpedet ma, la sitame nelitum question pon ingtung. Lasi lahai hui jongsi kereng avarsai alanglitum aphan ta piponlo pulo tangte, lahai hui a-ot langno asai abangke penang an abangke ing-arji pusi nelitum sitame isi mathapon. Lasi sakori bakori pipon nangkok pen kaprek kaprek kachoklem avarsai sitame pine non departmental ta langdam putangte dopik, industry pen sitame pen kaprek kaprek business lahai hui sitame alangtum aphan varsai pipon nangji. Lapen ke theklong ison abangke laso National Rural Livelihood Mission pu. Laso NRLM pen lahai hu sitame ejak angdeng kedeng. Sitame halahai ta me sufficient kalilang. Group isi pensi, isi revolving fund aphan jongsi 15,000 vet pulo tangte lake bangkep bangkrepho si group isi chesengji. Lasi latum tame laso revolving fund pen alanglitum je livelihood aphan ko-ansi alanglitum ale kelong ma. Dolo he, inut banghini asap sap ale abang dolo. Tame la-an pen abangke sufficient kalilang. Lalo. Lapen soni abangke do isi penang an scheme workers. Scheme workers pulo tangte dak ke 100% si so-arlo aphan ka-employed do. Pini midday meal an etun, school hem an etun, atum ta so-arlo saide. Lapen pini medical department sitame grassroot worker pulo tangte labangke so-arlo atum saide asa. Lason thakthak si pini ICDS sector along abangke, ladak abangke so-arlo atum si 100% lo. Dak Anganwadi worker punon, helper punon. Sitame halatum a-condition. Halatum kosonsi alanglitum la-an vet atangka pen kereng unji ma. Hala tame sorkar ahin pen langpon nangji. Lasi non present jitu kedobom honorarium pen abangke reng un-e, pabat nangji, alanglitum ata honorarium pabat nangji. Lapen isi minimum fourth grade laso employee atum a-status labang jongsi pi pulo tangte alanglitum ta isi hem pu bor-i kirsan pen ame kechoreng chiji aphan sitame isi atovar longponji. Lalo. Lapen livelihood a-question lo lata, ison abangke nelitum KNCA pensi patir pilo lata isi 2003 aningkan pensi nelitum isi so-arlo hithi malom lo han kejor so-arlo atum aphan sitame isi kangthurpon do. Lasi jasemet pini Karbi Anglong theklonglo, penang an sai katiki aso-arlo atum, lapen han katiki aso-arlo atum. Alanglitum tame methang hem kerengji aphan pini kopilo ma, alanglitum han kejor. Diphu ahithi pen chenglok Karbi Anglong atok ano ahithi sitame penang an so-arlo atum abangke lo han kejor pensi ahem kachepangreng lason sitame do. Lasi halangtum aphuthak sitame dak sorkar pen abang penang an kemathapon nangji, keklempon nangji do. Lasi ahithi tin along sitame so mesen pen si market shed, market shed pipon nangji. Lapen alanglitum osomar nangchibukrai pen sitame penang atum han nangkejor do. Lasi hala haihui osomar kepajuiji aphan sitame isi retiring room mate creche. Lason ahem sitame laso lahai market along do nangji. Lapen haladak si lahai api atum sitame osomar aphan ta chelana pon longpo ba chulang sitame alanglitum chipipon longji. Kali pulote tartar abangke chelangno dak chetherak meme. Lasi isi mesen pen alanglitum osomar aphan sitame laso kepajui adim sitame do nangkok. Lapen kejun alang avarsai, drinking water facilities pinangji, lapen toilet, jasemet so-arlo atum aphan separate laso ahithi tin along sitame lo han kejor so-arlo atum tame alanglitum avarsai kelongji aphan laso isi toilet facilities do nangkok, drinking water do nangkok, lapen cold storage. Bisar alam non ha Mijung pen vanpo non, ha Disama pen vanpo non, penang an ahithi along vang. Anke kenang un-e ahormu. Kenang un-e ahan pulo tangte penap kejorji aphan kosonlo. Alanglitum abangke ako chinghor ponthu nangpo nangne pute. Kalite ador requirement si pinangkok. Si lahaihui ahan sitame nini nithom aphan kepado un aphan abangke isi cold storage sitame laso facility abang dak ahithi tin along sitame labang thik pon nangji.